Saludi, seu Stevini Cherchi, seu beniu a custu atobiu po arrespundi a su a sa pregonta poita in sardu. Deu seu interessau prus che totu a sa chistioni de sa scola, poita in sardu depit essi sa scola nosta, poita sa scola sadra depit essi sadra, est a nai ca no fait a no a teni sa lingua in foras de sa scola. Deu mi seu strobau meda po fai ainas didàticas po sa scola, poita apu fatu su maistraxu cun su professori Blasco Ferrer de sa didàtica in sardu e mi seu strobau a fai is ainas. Is ainas funt de importu poita chena de librus, chena de custus strumentus, is pipius no iant a podi imparai mai beni a studiai sa lingua sarda. Custas ainas depint essi fatas po totu is livellus de sa scola, partendi de sa scola de pipiesa fintzas a sa scola mesana e po sa scola manna. Depint essi graduaus, depint essi siat po su studiu de sa lingua sarda, duncas grammaticas, ma siat fintzas po podi imparai is atras materias imperendi su sardu cumenti lingua veiculari. Sceti aici su populu sardu at a torrai meri in domu sua ca at a podi cunsiderai sa lingua sua cumenti su strumentu po amostai s'identidadi sua.